Tin 11 hende miembro a postulá nan mes i ami mes ta postulá bèk komo presidente. Tur posishon tin elekshon djasabra awor aki, dus pa presidente, sekretario, tesorero i komisario. Anto sea nos ta sera un bestuur di 5 òf di 7 persona. E kantidat di ora i e kantidat di alumno den klas. Esei ta un reto ku dor ku tin asina tantu problema sosial, anto riba dje e kantidat di alumno ta hopi pa e maestronan por guia nan na e nivel ku nan mester por yega. Ku lokual ku mi a tende di miembronan penshonado, e AZV premi ku awor aki nan tin ku paga asina hopi na AZV premi, dus esei ta algu ku lo mester por traha riba dje, pasobra ami nos tur ta bai yega na un edat di penshon, dus si mi por logra pa traha riba esei, lo ta hopi bon. E parti di e sala e restrukturashon di salaris di maestro, ku e dokumento ta kla, dus firma e mester wòrdu firmá, e mester bin na vigor. Esei ta un lucha ku mester sigui kuné, dus e tei kaba. Nos ta hasi un yamada na nos miembronan pa bin na SIMAR 10 di mei entre 5 or pa 7 or, bin depositá bo konfiansa den bo kandidato preferí pa asina nan por hiba e aña sindikal 2025-2027.